garan bang abedat amasi adim bang hedi asap ingking cerlo samena tum han nampak. Karbi Sulangdo arat tumhan anstami non anigang sam akardom pajer iglo kardom. Welcome to channel Engleng Stangho Vlogs. Lasi pini na tumhan mane dili na paklangji po bangke lala hedi pini vlogs bangke tak angko taralang suse bang tu la festival jut adven dolo menang an dolo hedi ciklo ijon ason dolo kebang vita mane pini bangke mane nang jui thulo manang tumhan tame nang paklang kontuji nehang lanon Karbi Youth Festival Youth Advent sitame tarlang su alom mane ki claim kedam lapen ko sonsi mane ko an kilang mema lapen ko PPC angko kang pupon malahai kiwi pon malahai si mane ne tum nang paklang ji bulo lasi lapen non lombang ke mane sonon ne tame mane vlogs ta bonai ne pin lo lahai apor avi ason lo mane ke apor vedelo masih vlog sa bonai ne pin lapen participan nere nang tumhan unboxing sta menang paklang lo participan me unboxing sta menang tumhan nang paklang lo di labang ke lahelo jo pinige lapen sijus lo aba kosan obo lahelo transport remote lo asa owe hedi la bluetooth connect lapen sipini bangke nang tumhan me dak langsung ai rija ba place salong nang tumhan pini bangke las nang paklang pon lo transport sa may pinila akimilomen dedi lase laben se pinige justo nel jong se nang tum subscribe lang betami pute nang tum un anpen nang subscribe thai Engleng Stangho Vlogs channel pan sedami lasi to ante a video bang nang tum kiceng kijut abang nang lang dun lapen un anpen la so video nang share jin si nang tum an ratuman antami nang tuning rilo to ante a video bang panceng ona so lasinon dak taralang su nu thengpi long anstami manene tum nangle ala ya si nu thengpi aro tarlang sola Karbi Youth Festival ke mane nang tum aro mapanganda palulong le di lasod bangge asasap tang de cholang ko amasi lasod bangge aro palulong le lasi pini bangge ko BBC mane aro ke doma sa menang tumhan mane pini nang paklangon po karena beda enta paklangon po mangke Yo Karbi address sang tum dak tekonong ji yo labang ke hala vo hai stam di bu lo mane vo ke beng la hai pin lo la pen na kenang tum na chin ba di mapak hem ta dolo la hoton la hai bang ke bu kucing burup kucing abrob apen Karbi dan hoton jo lumplak kudai lah kayak Karbi ben lo lumplak jo ndak amen sitame pakonar lo lake Karbi ingkrung lo lah bangke ya soalnya jo nang tumhan mane ning oi pon renoi mane la garan bang avidan masi la an clear u an edelo sitame
neng oi pon noi next stamina tum wang thuji ngada ni tempi oh Fortified Kirby Youth Festival 19 and Silver Jubilee of KPH Tarlang Su. Oh, chance lang. Oh, shit. Oh, mana? Nalola sedak Tarlang Su Kirby Youth Festival along nang tung kopi me geleng ji sita medak nu thengpi along zame nang tum lahai sita me longpon ji jo Kirby tum mane kesan la Kirby tum kopi pisi ki jos ma apen kopi si kenangi ma sita me nang tum an sita medak thek ponlong ji lalo jo hop anda me do Major potom anda me do hedi hop apa anda me kasi na nam attack sinang patlang kan ko mane nang tum thek long lepin lang abos tu tami mane nang tum da thek bonong ji yo so nasi ni tum non attack an dam po nang lang dun pa mo Hari mama, ya. Iong Arnam. Lain lo deh, Iong Arnam lo. Lapen lapu ge ru senson sing inti lo. Lapen wang bom penjo lapu sir. Tuliram rong hang. Iong Arnam lo lata. Lala. Halo. Datang sana. Nalaya dak difu Karbiang long ta aprang son kali lo non ke mane jolai ta men klang lo ja nang le bom lo da pen to lang pu la e jon bang ho pu da me le di pu lai lo na ben jo e jon ke la lo la pen e jon du thulang jo la pu e pu jer pu se wan lo la bang ke jo Daktar nasina tum tame wang tame jo non Tarlang Su Kirby Youth Festival ang klam long na tum lahai an tame mane thek bon long ji lahai nang tum an tame nang jui tame dak nang jui tu un an ben bor itu dak Tarlang Su